Loko ho tsundzuka Jeepy the khataphila wanuna wa nyimpi u tshama a tsala mapapila ma zamaka manharhu leti nga tinsimu ta beef a karhi a tikongomisa ka xiyimbeleri Benny Mayengani the president. Se sweswo swi siya vaseketeri na valandzeri va xiyimbeleri Benny Mayengani the president va tiva leswaku Jeepy the khataphila u zonda xiyimbeleri Benny Mayengani the president. Eka nkandziyiso lowuwani Jeepy the khataphila u hlamusela leswaku xivangelo lexi nga endla leswaku a bifa murhangaphandha i ku va a voni murhangaphandha va karhi va tiveka swinene, se a tirhisa vona ku va a ti akela ra yena vito. U ri u bifi xiyimbeleri murhangaphandha hikuva a lava ku aka ra yena vito. Namuntlha se Jeepy khataphila ha n'wi tiva hikokwalaho ka ku va a tshame a bifa xiyimbeleri Benny Mayengani the president. Naswona laha ka nkandziyiso lowuwani u hlamusela leswaku yena murhangaphandha a nga va zondi u va rhandza ngopfu. A hi voneni nkandziyiso lowuwani. Phela mina loko ni za ni bifa Benny a ni lo bifa Benny hikuva Benny me ni n'wi zonda, a ni zangi ni bife the president hikuva the president ni zonda. Ni bife the president because it's a brand. Ni lava ku va na brand na me ni tekeriwa nhlokweni tanihiloko ni ri n'wanuna ku fana na vavanunakuloni. I challenge the president because it's a brand, and loko no vulavula swin'wana hi president swi ta fika swi ya ka vanhu and vanhu va swi tekela nhlokweni va kota ku ni langutisisa va ni landzelela. Hi ta va hi swi twile leswaku Jeepy the khataphila xivangelonkulu xa ku va a bifa murhangaphandha i ku lava ku ta duma hi vona. U tlhela a kombisa leswaku Benny Mayengani the president u va hlamurile a kombela ndzivalelo eka leswi a tshameke a swi endla hi vito ra vona. Ni hlamurile the president, ni vulavurile na the president, ni byela the president you are a brand. A ni ku zondi wa swi tiva na wehe a hi se tshama hi hlangana hi xewetana kambe namuntlha na swi vula leswi ku you are my role model. The beef aside, forgive me. And then the president yi swi teke kahle. Hi ku ya hi leswi Jeepy the khataphila a swi boxeke swi tikomba vuxaka exikarhi ka yena na Benny Mayengani the president byi ri kahle hi ku hi twa hi laha a vulaka leswaku murhangaphandha va n'wi rivalerile endzhaku ka loko a ta va kombele ndzivalelo. Kambe xivutiso i ku xana swi kahle leswaku loko xiyimbeleri xa ha lava ndhuma xa ha ku nghena evunhangeni xi lava ku duma hi mavito ya vanhu ke? Hi ku loko hi landzelerisini hi kota ku swi twisisa kahle leswaku Jeepy the khataphila u ri u tirhise xiyimbeleri Benny Mayengani the president ku va a aka vito ra yena kumbe ku va a tiveka. Hi ta twa mavonelo ya n'wina eka xibokisana xa ku tsala eka xona mavonelo. Leswi hi la ta avelana na n'wina laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Dilolostro. Ndambavisa maloba.